Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík januwari 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé din zar rait aiyér, hóbor fúnir, duniyai lambor, zeto hoto fosad taitor, kiyór hotá kiyé nofúner, endila hodún cis duniyai soledde eçé añárar gán óite fare ehón tin lomborot. Kiyá, foila ek lomborot accíl, kintu Yukrein ar Raciya hoijjabazi añárar gán dui lomborot giyé. Abbar híyanottú Israil Folostin hoijjabaziyóre añárar gán tin lomborot foóñiccé. Ehón Folostin ek lomborot giyói, Yukrein Raciya dui lomborot giyói, añárar gán tin lomborot foóñiccé goi. Iín ki, kiyór hotá kiyé nofúne? Iín hodún mamela. Aziya añárar Arkanor elaka loiyóre tin affúe zibá hoóra, Mahamei tin affú en hoódde, mane tinnúa dohoddor, dase, accá en bata ma koliri, añárar hotár mazé óile dhaháit ókkol dol óiye dé tinnúa en hoódde riya. Ítara añáráre hóraf hoó, añára taráre hóraf hoói. Zibá dase Nino Mahamoi tin affú en hoóra. TNLA, AMNDA hoódde iín tinnúare dhakiyóre 9 taríkottí lóti 12 tarík fán ítara miting goijjé, mitingor mazé faisala óiye dé ki tuáñra ezzon loi ezzon hoijja no bazaiyó. Ar tui yíate bazaiya bekkó óigiyoi, bazai diyóre bazaiya bekkó óigiyoi. Arekkán kiccú motolob hásil goitté mone hoódde tálla, Cinaye ki hoór, hoódde tuáñra ezzon loi ezzon hoijja no bazaiyó. Nino Mahamoi tin affú hoódde, AA re, MNDA olaré, TNL olaré hoódde tuáñra ar gáñthi ókkol ítara singuri no felaiyó. Ki hoódde? Tuáñra ítarar gáñthi ókkol ar singuri no felaiyó, Sai Kounsir militarir gáñthi ókkol tuáñra loi no felaiyó. Ítarare hoódde tuáñra taráre guli tuli no maijjó ar. Ze zeddúrot asó heddúrot táko, manúic cánti ók, border kúlok, bizines ók, tijariyot ók. 3 din fán hedayot donor baade yó, manúic íine, ítara yó ítarar marat asé, ítara yó ítarar marat asé. Óite fare samotte zaiyóre ítara ódode ek part loi ek part norom ói thík ói zaibi. Thík óibar hotá yó. Kiyá ítarar part kúla hále añáráre maribar hísab de. Añára zettót mazé noromor hálotot goli giyí goi, noromor hálotot en hoódde óile kiccú kiccú yánti dase hoggúa part, Bangalor border ottu faraiyóre hoggúa part e seder beder goijjíla. Íin zodi ítara borabor successful ói faitto, ítara zaiyóre zodi óde añára mariyum de Arkanor mazé en hoi zodi suk fulaiyóre nelai faitto, asé de manúic etodine mari felaito, endilla ekkán ítarar systemot. Hon tarar tin affú asé de hítararó, Bormar militariró, Bormar maincóro, Bormar saik bekkúnor, Mogoró, Bormaró bekkúnor, héndilla. Te ítara zaile untí hodún Rohingya part aró asé de íin óusi fele. Bangalottí ziín manúic e hodún kemor inti wagaira wagaira zagattú tara beci furan koumor hangoroiya buli hoi zodi tara zadde óileyó, ítararó untí, ítara ar hodún eçe bútore zominor giros boniyóre hodún roiyé de, zongolor bútore át fosai, theng fosai hodún thiyai roiyé de, óu dine barica zanore zanor dóil no sai hodún dase ki nam hoó, hái failló táker, theng fuli giló táker, duk failó táker, Moge mailló táker, Bormaye mailló táker, zobin sibi dóri roiyé de ítara ki goré? Ikká no zas, tui zodi ikká zodde óile, asé de koumi mari felaibó. Te ítar ham ó héndilla, ítare eçe hodún manúic zade ítarare di feçá de, ítara hono zade no óiya. Ziíne niki Mogore sáñt dibálla za, ítara zade no, ítara doóñr dhoóñr asé de, ítara di feçá de. Nam ki hoó foror, tuáñra din beggúnor nam zano yó, hana summa naka hoiyóre, dase longa toóin diya foror. Ín tuáñra zano yó. Te ítara zade no, ítarare amor goille amiror etaat mana foror dua. Kiyá gaththá Bangal ta amiror etaat keéngorí mane de ín óde no sine. Amiror etaat keéngorí mane, íte gaththá de, íte ín ó no sine, hé hísabe gore amiror etaat mana foribó en hoiyé de, mana ma mana de lekini. Ítar amirore ar zone de kini felaiyé, íte siyan íte hoi no fare. Ítar amirore ar zone de dóri felaiyé, mane, bandi felaiyé, yián íte hoi no fare, mogor amiror etaat mariyóre za, ítara untú ósile ar ekule zai no fare. Enor tenor mazé tara ucca zaiyóre forai no faronor surotot tarare automatically Bormattí, edde Mogottí, Sinaiye hoóde yían mane fán gorí ore norom ói zagói foijjé. Sinaiye hoóde yían mane fán gorí norom ói zagói foijjé kiyólla, ítara target añáráre mari nelai don. Israelor sistem. Ítara target añáráre mari nelai don. Tóile añára no morir. Añára ki gorí? Añára no morir. No morir de kiyólla, moot Allar hókum nái. Ar añára ítarar planor mazé ítara eçé hodún manúic ziín di feçá híin ítara ósi fele hísafe oçé gul uçí no fari. Gul uçí no faille manúic iínor maribar honó chance no fa. Toi taráre tará mari saf ói zargói de yíanolla buliyóre, ítara duni party miliyóre Sinar hañsé, Sinaiyó ítarare yían gorá baiyé de, oin tulá baiyé de, Sinaiye ekka maincóre bisar goróinna kualaibolla híin duniyaiye hoór hotá. Duni partyre dhaki, Sinar mazé, mitinor mazé boá garai 3 din foijjonto hédayot di, tui taré no maris, tui taré no maris, border kúli do, manúic aiyók, bizines ók, ze zeddúrot faiyé eddúrot boi táko golo bái, en hoiyóre hédayot diyé. Toi yíanor mazé de asé duni party sign goijjé en hoóra. Mani duni zonor ei tar atot gorí felaiyé. Sai council iyó military idiya ar Mok tin appo asé de híin ó PDF, CDF asé de híin ó itar atot gorí kengori itar to kula hale lai, faik, ziín tel wagaira, ges wagaira, Cokpuru cement camp wagaira wagaira, Arkanor zobinottú meçi, balu, fattór wagaira wagaira, ziín tanera gas, iín tana forer. Tóile duni party loi gom táka forer. No? Foila Mogor loi, Bormar loi gom táikkil, Moge de asé pipeline façi taçi diyóre sodor bodor goijjé. Mane, ya Bormaye, Mogor loiyó gom óiye, ya Mogor loiyó gom, Bormar loiyó gom. Tóile itaraiyo faik no façe, uitaraiyo faik no façe, uite zuke tana fani, kuti tani fare. Héndilla Indiattú kiccú Mogor uore saf diyé de yíanolla Indiaye, de asé Kuladeng hálor mazé, Kuladeng project buli hoiyóre uggúa zibá niki, bridge dibolla, ful dibolla, ziyán ekkán báippe, yíanor mazé diyán ekkán Moge zettór mazé guli tuli mariyóre, zañs tañs ekkán diya nuksan goijjé mottor, Indiaye tarár loi gom ói giyé Mogor loi, no? Moge ítarar loiyó gom ói faijjé, uitar Sinar loiyó gom ói faijjé, Bormar loiyóre kélai farer, sebok di farer, Tula hala añáráre maranor foijjon. Ói Rohingya ókkol tuáñra hoçé? Alar fut alar nizor beçi uwá de nizor fóti nai de héilla Rohingya buddí goró de né. Hé, beçi uwá fuaindin tuaindin torgin tor fóti nai. Kiyór hotá ki no fúno, aró zudi éilla Arobot Tarobot óile zenten Islamor dinor bútore táke de hísabe tura mura mane. Ó se Yurop Amerika óile de hódar kosom singar ag átol loibo, dairek siriyore átol no loibo né. Héçe tui buddí goró óren hoódde niki? Hé? Héçe buddí goró de. Baki raha zouk. Kula hale ehón hoto ibe, Cinaiye duni fatire dobon goraiyére, iyar mazé tiya gorai raikké en hoódde diya. Cinaiye e kuti tanibolla hale kohono tarar niyot. Dobon óde eçe no, iti uitare no maris kile no mara foribo niki, iti itare no maris kile no mara foribo niki, duni fatiye maribo, hom maribo deri. Itarare hoódde tuáñra itarar gáñthi ar loi no felaiyó. Tor uggúa sorkar, itar hotá mozon itarar gáñthi loi loito hoile no loibo de niki, no lodde no ne. Hé hísafe itiye maramari di, hitiye surat di. Cinaiye maramari di, Cinaiye surat di. Kula hale ya buzo, Rohingya inore maribar ferfar. Rohingya inore maribar ferfar. Zodi siyan bái no hoódde óileyo, maincótti buzón saci siyan. Toh, añáráre Allah basoinna dei, itara ekulti Bangalor ekulti zaiyóre óre successful ói no fare dei, Allah basaiyé. Koum tuáñra 5-6 lak asó de inore Allah basaiyé enko, alhamdulillah enko. Bal, ehón te itara, itara guri no faille, hoya, bandore zodi se oinno kiyóre kuitta bella no faile nizor gaat ekkán, duppa de, yián sai kuittai, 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 dusri fele. Etella bandoror ga giye ói no fare, kuittaite, kuittaite yián lamba ói zagói. Siri zagói, heddur mori zagói bandor iba. Oto ene. Iya, iyo tara gin tara zotto kuittai no faribo, tara de añáráre kuittaibo, Rohingya koumore kuittaibo. 500 bonduk loiyóre dahati goitto no elibo, dalat mukot zaiti aiti aibo, Rohingyar gór okkolor montri montri zaiti aiti aibo, bonduk loi loi ken goriba? Inor huni kiyé dobon doinna asé né? Nai. Fóñti uggúa, Rohingya koumore waz goitto de uggúa, ziba asé, iba óte beci maare 25 fiça diye buli ór hálaye hoódde funir. Iba sino né tuáñra? Ziba Moulana Masud. Maare homor mazé 50 fiça diye en hoór ibar hála bóle ki uggúa, añí dusarar giyar mazé tuáñra ibar hálar kilip in di felaiyum. Tóile añárar Rohingya moloi sáb endilla óiye de óile híba de Mogor bái buli hoór, ki ki hoódde iba Mog loiyóre, e loiyóre beci mili táke, e mazé ibar bái tai, mar feçor bái ente kiccu ticcu asé. Ói fare naki e ma iba iba ede hodún diye naki ibar bafe hono ar uggúa unti biya goijjíl de hintu uggúa hono eçe, eçe ar boitta bái foida óiye né. Ke in maincé hoói gorédde gurufór mazé añára fúnidde. Hone e boitta kissú eçé óiye né. Ke bái teén asé, eriyar hotá hotá eçé lagai de, koumor Ruáingga koumor hotá hotá bái unoré lagai de, en hoór, ítara guli maijjé, en hoór, en ten hoór diriya. Toi Ruáingga koumor moloi sáb ókkole zodi maaré 35 fiça de, 50 fiça de dóile, mane, bouwor áta zodi maá táñi duwar dóile, auzubillahi minash shaitanir rajim. Bouwor táñi zodi maar áta duwar dóile, toi moloi sáb, íba zodi aró Arkanor mazé uin jayes no, en hoór dóile Arkanor mazé Arkan azad gorón nan jayes no. Fotuwa zodi héndilla der dóile, híin tuáñra fúno dóile, gom gorí kamiyab no óiba né monti zaiyóre. Ze kamiyab, Allaye bekkúnoré gorók, gom gorí kamiyab óiba, ítarar lesa zara dóijjo. Arekkán wazor mazé ki de, 12,000 foóil loi ere Bilkis loi keén keén hodún hoiló diya, héçe hodún de asé, koum endilla keén buro ói zaigói fare, waz híin dusra waz giyar mazé diyum. Koum endilla keén buro ói zaigói fare, edikgí maincór sámne, zenar fua, tenar fua, hoiyóre gail suil di zargói de. Ín wazor mazé, edukgún uggúa, dini uggúa mojlisor mazé. Allahe, óibo, kiya Dejjal moloir bútotti, Baitullah báñgibo de, hala koume moloi dahái dibo de. Toi ente hoiló de noni hodún, inor mazé bec kom nai. Toi moloi hondin óit fare, maa fiça diyé de híin wá no foribo. Hé, maaré fiça diyé de híin wá no foribo, hámaka moloi sáb. Maaré zodi 50 fiça diyé de óile, inte maincé hoói fare de híin na, aró hoói no fare de aró bicí diyé de no óibo. Allaye hedayet gorók bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yían neeli aiyé de dulor bari hoço bútotti asé asé furi uçédde.